Ya dari bagus sampai robek sih. Iya, ntar ini udah. Ya siap. Iya. Iya. Itu dialognya di mana? Oke, dari jalan. Iya. Deh, mana sih Pak? Pak. Tuh, dua, gini loh, sebutin lu. Tuh, dua, tiga. Oh, jadi lu langsung dari kebun kemari lu, Cok? Iya. Di sini lu nih, aduh nih. Tumben lu. Ini saya nggak disuruh masuk. Ya buset, ini udah masuk di sini. Lah kira masuk ke dalam. Kenapa? Apa? Yang itu ya, palingan tiang. Oh, Sampai lebaran Cut dulu, cut dulu, cut dulu. Oh, berarti sini. Berarti sini nih. Berarti sini. Sampai lebaran tiang. Nah, iya sini. Yang segini aja kali. Tinggal, bawah. Sampai bener-bener hilang. Sialan juga mulutnya. Ntar baru pas mau duduk, cut, baru di sana duduk gitu ya biasanya.